Южный поселочы райхалинаг фарстатыл бакусын зӕрдӕ бавӕрдтой горӕты депутатты ӕмбырды минӕвӕрттӕ. Хъӕуы спортивон ӕмӕ сывӕллӕттӕн хъазынӕн фӕзтӕ нӕй. Уыимӕ пырх фӕндӕгтӕ ӕмӕ электрон тых къуылымпытимӕ. Бӕрнон адӕм фембӕлдысты бынӕттон цӕрджытимӕ ӕмӕ базыдтой, цы ма сӕ тыхсын кӕны, уый. Свет. 3 года. Маленький ветерок, все провода рвутся, мы без света сидим. И зимой, и летом. Это же невозможно. Мамыхъуаты Вячеслав Южный поселочы цӕры дыууын азӕй фылдӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, райхалинаг фарстатӕ поселочы иу ӕмӕ дыууӕ нӕй. Хъӕуы нӕй спортивон фӕзуӕттӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзтӕ. Фӕндӕгтӕ сты пырх, уыимӕ дзы арӕх электрон тых ахуыссын кӕнынц. Сӕйрагдӕр та у канализацийы фарста. Глобальные проблемы накопились. Коммуналон системӕйы куыстмӕ нӕм ис аиппытӕ. Хъӕуы кӕрон цӕры 142 адӕймаджы, донцъирӕн дӕр ис уым. Нӕй дзы, къӕвдайы дон кӕуылты цӕуа, ахӕм канализацион хӕтӕлтӕ. Тарнизы диспансеры канализаци дӕр уӕдӕ цӕуы нӕ цӕугӕдонмӕ. Южныймӕ араст сты горӕты ӕмбырды депутаттӕ, фембӕлдысты цӕрджытимӕ, уавӕрмӕ ӕркастысты. Уынгтӕй иу фӕндаг арӕзт у уырдыгмӕ. Къӕвдайы дон фӕндаг хӕры ӕмӕ дзы цъымаратӕ фӕзыны. Уый хыгъд фӕндаггон змӕлд ныкъкъуылымпы вӕййы. Это все доведено до Горӕты разамынд уавӕр зоны. Ӕппынӕдзух ацы хъуыддӕгтыл кусӕм. 10 азы размӕ сарӕзтам поселочы экономикон рӕзты пълан. Ныр дӕр ма йӕ ӕххӕст кӕнӕм. Ӕхца кӕй нӕ фаг кӕны, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт риссагдӕр къуылымпытӕ уыцы иу рӕстӕг аиуварс кӕнын нӕ бон нӕу. Иу бакусинаг фарста ма бынӕттон скъола 1984 азӕй нырмӕ цалцӕггонд нӕ уыд. Фыццӕгӕм уӕладзыджы кълӕстӕ цалдӕр хатты къӕвдаты донӕй хъыгдӕрд баййӕфтой. Принято решение на Къамисы ӕмбырды уынаффӕ рахастам экономикон программӕйыл бакусын. Уыдон дӕр горӕты цӕрджытыл нымад сты. Спортивон фӕзуӕттӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзтӕ дӕр банывыл кӕнын хъӕуы. Канализацийы проект дӕр цӕттӕ у. Хӕслӕвӕрдтӕ ратдзыстӕм ӕмӕ кусын райдайдзыстӕм. Южный поселочы социалон-экономикон рӕзты программӕмӕ гӕсгӕ сӕйраг уынджы асфальт байтыдтой, базылдысты аст хӕдзары кӕртмӕ. Фондз азмӕ ма программӕмӕ бахӕсдзысты цалдӕр объекты ӕмӕ сӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг бацалцӕг кӕндзысты. Брытъиаты Феликс, Дзукаты Эллада, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.